Ife ana amodzi, banja limodzi kuno ku ADRA. Cholinga chathu chimodzi, kuphunzitsa anthu pati kufelanji. Motsogozedwa ndi Manganya, ndife amodzi. Kuchuka kwathu komaso maina athu sitilabada. Timangofuna tu ife ndi luso lathu tiphunzitse anthu zina zomwe zikupa miyoyo yathu. Tiye manga iwe machesikono iwe Jeremiah Chisimu. Komano iweyo ujeni Joyce, mwinatu munthu pamakhala zinthu zina umazichita koma sumadziwa kuti ndimalakwitsa. Nkutheka mwina amene wakhala masiku awawamo, Mwina pali china chake kuno kuti, "Ah, mwina ine vuto langa linali apo apo apo." Tatiuze. Asisi, ineyo unena zoona, monse muja monse takhalira muja kanakha nitakuwuzani kuti koma ineyo ndikhulupirira kuti ndinalakwitsa pakuti pakuti pakuti, koma ine ndikumati ndikakhala kuziyang'ana kuti kapena tsiku lakuti lakuti lija, sindikuona china chonse imene ndinalakwitsa. Nkhani yaikulu ndinakuwuzani kale, iwo aja chilipo chimene akubisa. Foni yawo ine ndisayigwire. Chilipo chimene akubisa koma safuna kuwululayi. Apapa angofuna apeze mpata kuti azikapanga zawozo. Nde ineyo ah, Madziwa chemwali, pamakangano aliwonse pamene anthu sakugwirizana maganizo, aliyense amalodza chala nzake. Ndikovuta munthu kuvomereza kuti ndalakwitsa ndine, komanso ndikwabwino kwambiri ukadziwa wekha, chifukwa vuto lokuuza wina kuti uli ndi vuto zimakhala zowawa kuzilandira. Kuno tili kuno ndi kumbali ifeyo, cholinga chathu tingofuna kuti tidziwe kuti mbali yanu muyiwale za Shumba, muziunikire nokha kuti kodi ineyo gawo langa m'banja muja kuti zifike apa, ineyo gawo langa ndi lotani? Mukazindikira sizikhala zovuta kukonza. Ife tikufuna tingodziwa, panopa palibe wina aliyense wobwera, right? Tilipo tokatoka, tikufuna tikuthandizeni. Koma ndeni zimene ndikunenazo kuti inuyo muli apapa, ineyo ngati munthu wamayi, chabwino ntchito za pakhomo china chilichonse ndimakwanitsa kupanga, kaya ndikuphika, kukonza zakudya, madzi osamba, china chilichonse pakhomo ndimapanga. Chimene ndimalephera ineyo nde sindikuchiona. Mesa anena kuti iweyo sumaphika, umangoti tiye tikadye moyenda? Inu, nanena kale inalipo mpache waja, bwanji samatsutsa? Ndimanena kuti ndikaphikira zakudya, akabwera mochedwa samadya. Bwanji sanakani kuti ndimanamizira? Akudziwa kuti zimene ndimanena zija ndizoona. Kubwera mochedwa Vuto kukhawa tu. makhotuko kwadya kale umene uchokerako. Vuto tu, aliyense akamalongosola mbali yake, umalongosola tu zoti wina aliyense atha kukhutira nazo. Amayikometsa. Aliyense tu amakometsera mbali yake. Mundimva iti kuti abwere apa nawonso ayambe kuyala zija amayala apa azizina. Ife tikufuna chenicheni chimene inuyo chanchititsa mwamuna wanu kuti abwere mpaka nafike saizi yokutulani kuno. Mutiuze. Chifukwa zosavuta. Chimene mukubisirazo ndi chani? Ngati iweyo banja tu anthu mmayambana, umanyamuka, ndizoona, umapita kwanu mmene anakudza kusiyira iweyo, wakusiya. Koma nthawi imene wakhalayo, tsiku lomwe wafikalo, umayamba ndi china chake chimabwera, umayamba kulingalira: ndapanga chani? Kodi ine ndikupezeka kuno bwanji? Kodi nanga nditani? Ndi iweyo ngati ukudziwa kuti pali china chake, Joyce, tiuze ifeyo ndi achimwenewo, tikhoza onyamuka nawo ulendo kwa amunako kuja ukapepesa. Kodi inuyo ngati azibale yanga simukumva kumbali yanga? Ndikakuza ndi sindinalakwitse, bwanji mukupanga capitalize zimene iye ananena? Ine simufuna kundimvera, ndikudabwa nanu. O, ife tichite capitalize zimene munena? Ine ndifuna ndikuwuzani chilungamo Koma chanu. cholinga chathu muchimvetsa? Ndikuchimvetsa tu kwambiri. Kuti Mufuna tifuna mundithandize tikuthandizeni. kwambiri. Achimwene, Inu pali inuyo ndoyera mtima? Iya. Sindinoti ine ndinoyera mtima, sindinoti sindinolakwitsa. Simalakwitsa, chemwali? Ine ndimalakwitsa. Ndavomerezanso kale kuti ine ndi munthu, ndimalakwitsa. Ndi tifuna zimenezo. Olakwika kwambiri ndi iyeyo. Akupanga zibwenzi, akubisa, afuna inuyo muphipike maso, oyipa ndikhale ineyo. Achimwene, achimwene, uyulu ndimanziwa atu ine. Uyuyu panakakhala china chake chobisa akanandiuza. Kwambiri. Kanakhala ntanena kalekale kuti asisi uno nkumbali Ndikukuwuzani achimwene. Chakuti chakuti chakuti, kanakhala ntanena kale. Chifukwa suti mmene ndikufunsa ndinuyo kunkoyamba, tsunake linafunsanso. Koma akulifuna banja iwo? Mulifuna banja? Ndani salifuna banja? Tsono nthawi zina ukaona kuti iweyo sukulakwitsa, nzakoyo akulakwitsa, Chimene mumafunika kuchita ndi kugonjerana. Mumadziwa kuti munthu amatha kupepesa sanalakwe. Achimwene, zimene zozo ndi zimene ndapanga ine tsiku limene lija naoneka opepera, opusa pamaso pa azibale anga, kugwada pansi kupepesa. Anamva kupepesa kwanga, sananyamuka kumapita. Musanabwere munapepesa kunyumbako? Chifukwa kukangana, makangano to ati mumangochita wina mukamakangana mumangoonjezera moto wa makangano aja. Achimwene, achimwene, kuti inu yomwe muyiwala iye uja, Shumba uja. Shumba anayamba nkufuna ndani? Ino. Atandifuna ine, anafuna ndani? Kazi Chisi. Atatha kufuna Chisi, pamene amabwera kwake. Ndi inuyo pena pake, achimwene, mutu mwanumo simukubwera maganizo oti munthu uja anali ndi cholinga choyipa pa mtundu wa ife? Koma nanga zimene sitinakhululukirana, anabwera ndikupanga dongosolo. Achimwene, tiye ndioneni nkhaniyi. Mazuwa kuti pali amuna awiri, pamakhala amuna wina amafuna banja, mamuna wina amafuna azingovula akazi, azingoaona akazi kuti uyu ali bwanji, uyu ali bwanji, uyu ali bwanji, mmadziwa? Akazi Ndiye amazidziwa zimenezi. Nkutheka iyeyo pa anthu atatufe chimene anafuna wakwanirisa. Asa. Si wamuvula uyu, wamuona? Amangofuna kungondona. Wamusiya. Ah. Ndikukuwuzani, pena pake, achimwene, inuyo tamaganizani ngati munthu wamamuna. Kuti kundipusisa kose kuja, amangonditayisa nthawi. Musamandikumbutse, musamachite kundikumbutsa kuti ndine mamuna ya. Kungonena kuti tamaganizani nkulekera komba, osati ngati munthu wa mamuna, ndili mamuna. Yeah, zimenezi. Anakakhala ofuna banja, mmene anapepesera uyuyu muja, akanamkhululukira. Ah, kodi ndi alamu? Fikani, fikani ndithu alamu, fikani ndithu. Takulandirani. Kapena tilowe nyumba? Hayi, tikhale Eti. Atena khale. Chabwino. Ah. Ndithu. Eh, yes. Moyo wabwino. Moyo bwinotu. Eh, Muli bwanji? Bwinotu. Ayi, feso. Wala. Eh, Mukuona mmene achitira akulu anu? Abale, tiyambe Atsuka, kuweruzana pano. kugwadapo kupereka moni kwa alamwa. Mmasiyana tu choncho azimayi, mmasiyana choncho azimayi, zimaonekatu, kumaona kuti uyu tu uyu akusiyana ndi uyu. Ulemu kwa wasi amuna anu angwa ndi alendo chabe, koma zimene mukuona kuti ndinu osiyana kwambiri ndi mayi asikoni awawa. Awawa titati tingoyerekeza kapena tifunse, samakumana ndi mavuto m'banja mwa Ambirimbiri. Munamba mwamva kuti apita kwa nkhoswe chachani, amangodziwiratu kuti mwamuna wanga ndiotere, ndiotere, ndiotere. Ulemu ati charity begins at home. Inu muli kapu choncho ya juice, mwakhala muli bwinalana. Taona ni zimene achitawo, simungatengerepo chitsanzo? Inu basi, zoweruzana. Iyayi, zimenezo zingoonetsera china zimene tikufuna titifunse pano kuti inuyo kunyumbako. Alamu, takulandirani. Athokoza. Eya, kaya kunyumba kuli bwanji? Mavuto. Bwanji? Angoti tisafere kuona. Alamu, ndikutengereni chakudya. Eh, iyi ndi chimene ndabwereratu. Fuka iwo ndiye anachoka kalekale pa khomo. Kungosiya mbale mene anasiyira Apita kuti? mapoto. Akuti apita kunja. Kunja kuti? Kunja kwake kuti? Ah. Koma kumene ndiye sindikudziwa. Apita ndi ndani? Koma abale. Amene sapita Mulamu. nawo, sananene kuti apita ndi ndani. Koma inu, kodi zinthu zimakhala bwanji? Kodi anthu akamatengana, anthu samaona kuti anthuwa ndi osiyana, eh? Upeza kuti munthu mkazi amene wakwatira ndi iyeyo contrary. Mkazi wofatsa, mamuna chimbalangondo. Upeza mamuna wofatsa, Zikuchitika tu. mkazi chimbalangondo. Ine ineyo Zimasemphana. apapa mmene zilili, kaya masanja zimenezi ndi Mulungu, kaya ndi anthu eni ake samaona, koma ndikanakhala ineyo ndi mmene ndikuzionera zikuchitikira pamudzi pano, mwina awa ya ndinene kuti uyu wapita kunja, mukuti wapita kunjayi, kazanuyi, Eh. mwina akanatenganako ndi Shumba, awa ndikutenga Joyce, bwezitu zinthu zili bwino. Eh, zoona, zoona. Achimwene, Eh? achimwene. Nde inuyo. Eh? Sititero. Ya, ndikuyerekeza. Iyayi, ine kumangondiponyera wina aliyense. Ah. Kumangondiponyera wina aliyense. Hey! Zikomo, zikomo. Afika, afike. Yetu. Fikani. Chabwino. Ayi, tilowe nyumba. Ndithu. Takulandirani. Kudala, ndikubwera. Ala, pepani. Kwabwera alendo, eh? Ndemwina Mungu tenga izi. Eya. Pepani. Pepani. Chabwino. Nangophatikizatu ngati sinyo pachawa. Koma tona tona na baba. Akabwera kundiuza, eh? Ndikuzani ziko. Ayi, ifetu takulandira. Zikoma. Kaya muli bwanji? Ayi, ife tili bwino. Sitizuwa pompano. Ayi, tavala toka. Chabwino. Aliyense wadumpha feremu. Chabwino. Nditu kaya mayi watu muli bwanji? Ifetu tili kuno kainiyo baba. Ayi, tilipo. Muli bwanji mu? Ine moyo. Ndikupeni. Ayi, tili bwino. Sikona. Ndithu ndithu. Muli bwanji? Tili kuno kayi. Tili bwino. Muli bwanji? Tilipo mayi kayo. Tili bwino. Zikoma. Muli bwanji ala? Ayi, moyo kaini. Tili bwino. Zikomo. Zikomo. Ndithu. Takulandirani. Zikoma kwambiri. Zikomo. Pano si munamaliza basi kupalira palira? Ayi, tamaliza. Pano iye ayi chamasula. Eti? Chamasula. Ndithu. Ayi, zofunika. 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 Mafetereza basi. Ayi, zikomo. Ndithu. Nkhani nkanyamata. Zona. Tiaope. Ya, ife asatiope kwambiri. Asatiope kwenikweni, komano ndithu tabwera. Chabwino. Nkhani yache ndiyo khuzana ndi busa ali apayo, busa Shumba. Ife ndithu kubwera kwathu ndikuwoza pepesa chifukwa monga mukuziwa anazamusiya msikana uja mayi wathu asiya pano. Ndiye kubwera kwathu ndikuti tipepese, tiwatengenso mayiwo tizipita nawo kumuzi. Ndithu. Oho. Oh, mutafika uko mwamva kuti ali kuno? Ehe. Oho. Ndiye even mnu wacheyo ngati mwakudandaula akuti ayi, malume, ndiperekezeni ndikamutenge mkazi wanga. Ndithu ndiye tati ayi, ife tikuperekezani, zinthu zimalakwika. Eya, ndiye ndifuna ndithu mumve kupepesa kwathu kuti pepani, timafuna ndithu kuti mayi awa tiatenge abwerere kumuzi. Komanso mwina kungonjezerana na bambo kuti ife ngati akuluakulu polingalira kuti sanatsate dongosolo lenileni ndipo mayi wathuyo pano mbamene atitiye tikuperekezeni tikathe kupepesa iwo ngati busa kuti akhale wokha opanda mkazi, mkazi ali kuno tono tisizeni. Sizimatheka. Ndiye tikupempha ndithu mumve kupepesa kwathu. Tsiku limene amabwera kudzansiya iyeyo, inu munali kuti? Ayi, basi kumuzi konko sitinaziwe ndithu kuti nkhani yafika pamenepo, ayi ndithu. Pepani ndifunse, kodi ndinu mtundu wanji wathu? Tinganena kuti nkhani tusi mtundu ba. Iyayi, timayang'ana nthawi zinazo. Tinakayitengera nkhani wa iwowa kuti adzatula akazawo kuti Mukumbaona kuti panayenda bwino? Ayi, sipanayende bwino, chifukwa chake Kubwera kuzatitulira wathu kunyumbaku mmene anachitirawa, mmene anachokera pamenepo, munaona chifukwa chani sanatsate ndongosolo londiuza ine kapena kukuuzani inu kuti kunyumbaku sikuli bwino, tipange izi, kukapanga decision okha ndikubwera kuzangomunjika wathuyo pi kunyumbako? Iya, chimene mukaziwe Chifukwa ndikufunsa tu mtundu wanu. Iya. Kwa umene usulemwe. Mtundu ndi wabwinobwino, koma munthu ukapsa mtima, mundikhulupirira bambo, munthu ukapsa mtima nthawi zina munthu suganiza bwino. Mnyamata yana akapsa mtima anapanga ndithu zonse zimene anachitazi ali wokwiya, atapsa mtima ndikuzamusiya msikana ameneyo. Awatu sikuti atabwera pano anangofikira kunsiya munthu yoyo. Tinakambirana, tinayesesa kuwachonderera. Banja samathimisa ngati magetsi. Ezona. Ndiye ndikudabwa ano kuti lero lono magetsiwo ayaka. Alamu ayaka ano, lero mufuna ayake? Ineyo chifukwa ndabwera ndi azimalume angawo, cholinga chakuti muzamve kupepesa kwanga. Titalakwitsana ku nyumba, titakwitsana Sitimamvana. Kukanakhala kuti kunyumba konko akazangawo anali ndi mtima wogonja kufuna kundipepesa, zikanathera kunyumba konko. Koma aliyense anali hayi, wina hayi, wina hayi, koma olakwiridwa ndinali ine. Ndiye zitafika pamenepo, nchifukwa ndinanena kuti, ah, I think chifukwa chopsa mtima, ngati zafika apa kuti simufuna kumva zimene ine ndikudzudzulani kuti izi sizoyenera, izi sizoyenera, monga pa banja, mavalidwe, makhalidwe, machezedwe ndi anthu, ngati simukufuna kumva kuti zimene zisizolakwika, nditiye ndikakusiye. Nchifukwa tinanyamuka titapyesana mitima nkukasiya kumene kuja. Tsopano tabwerera, munthu ukabwerera umayamba kuganiza chimodzimodzi kuti kodi pamene paja ndapanga zolondola? Kodi pamene paja ndachita zachilungamo? Kodi pamene paja ndatsata ndondomeko? Ndiye takhala ku nyumba nanenso ndi akwathuwa, mpamene akwathu amandiuza kuti, yayi, mwanawe sunachite zolondola, ndiye kuti zikamveke kuti zimene unachitazo sizolondola, tiye tikuperekeze. Nchifukwa chake ndikubwera nawo. Munthu nachita zinthu mopsa mtima, nchifukwa chake ndabwera pano ndi akwathuwa. Cholinga chanu mwati mukuzatani? Munthu ukapsa mtima. Muzamtenge. Tagwira mwendo. Oh, Tipepese. Mwapanga chisankho uko, mwalitiye tikamtenge, kubwera kumunjika, kubwera kuzangontenga. Kodi mwatitolapo pano pakhomo pano, eh? Iyayi. Nchifukwa chake kuti tikupepesa kuti Koma mabwera Munayende bwino, eh. mabweredwe anu tu ndamva. Tabwera kuti tizatenge ujeniwa, mwakuti cholinga chanu mukufuna mukamanyamuka pano munyamukepo ndi Joyce. Eh. Eh, sinkazanga. Mawaso muzabwerera inso muzamtula. Iya. Tsiku linaso muzabwerera. Sizilikaso, iya. Zikuchitika, bambo. Kodi iwo wanimesa ndi abusa? Kodi mpingo wenu ulikulu lachili kuti? Yeah, sisi pano situkamba za church. Inuyo mwina kupanda ubusa upang'ono Kamba za ukuyekulani pakakhalidwe pang'ono, inu ndi munthu wovuta kwambiri, mandimva? Iya, imonga bambo kuti tikupepesa. Situkamba za mpingo, situkamba za church. Iye pali mipingo ina ati kudabwa kuti likulu lache, likulu lache lofolera ndi uzu, likulu ati likulu la mpingo. Ine ndikamba Ili ndi likulu, ali headquarters, atafolera ndi uzu, anthu akamapemphera umaona dzuwa kuti likulu pangachokere mbusa abwino bwino. Ndichipache ndikufunsa kuti likulu lache lili kuti? Nkhani isi yalikulu la mpingo. Nkhani ndi akazanga Joyce. Ife tikupepesa. Amene ndabwera kuzamtenga. Chemwali. Chonde, chonde, pepani, sanachite bwino. Uyu ndi nyamata uyu, anyamata masiku ano mukuwaziwa. Kodi tu sikuti mwini wake wankhaniyo ali kutali? Mwitaneni. Alipo. Chabwino. Eh, mwina timuyitane iyeyo. Koma zotengana lero, ayi. Kuona ngati kuti ife tikuchingirana. Eya, koma ndimuyitane abwere. Eh. Amene mumuyitane kuti bambo adzingokalipa, adzingokalipa pamene munthu wake Iyayi. Eh. Iyi ndi mbumba yangatu. Mbumba yako pananga. Lisalowese kafumbwefumbwe pa khomo. Tapepesa. Chifukwa chongoti banja, mabanja ache azikhala mtundu umene. Mungomukalipira nyamatayi. Ngati mwakwatira mitundu ina, anthu ena uko ndiye mmapanga zimene zozo zomati kukamtula, kukamtenga, kukamtula anthu ngati palibe anthu pakhomo. Ife tikupepesa kuti sizifika so wathuyu. Ndimaoneka ngati the gods must be crazy ine. Hayi ndithu. Ndimakhala ku Kalahari. Yeah. Kwande papyatima. Mukulankhula zimenezo zindinu. Iti. Eh? Mwachita zimene zizi ndinu. Ife Mukulankhula ndinu. Iya, munamtula Joyce ndinu. Mwayiwala. Mwayiwala kuyiwala chani? Mwayiwala. Apongozi khala. Yeah, so no, tiye tikambe nkhani imene ilili. Eh. Iya, ndingofunsa. Okay, Joyce yo abwera ndi amene. Ah, chabwino. Anthu abwerawo abwera iweyo, akuti abwera kudzakutenga nde Inu Joyce cha olankhulatu munomo ndineyo, anamusiya m'manja mwanga. Mayi. Mwini mbumba ndineyo. Ndisiye ndiyankhule. Ndanena kuti ayi, ndanena kuti ayi, awasanabwerenso bwino iya. Mayi, ife tikupepesa. Mwamva? Tikupepesa Joyce, kwambiri. yeah. Tikupepesa, pepani. Nyamata sinachite bwino yayi, pepani kwambiri. Tiye tikusowa nuko mungakuziwa ndi mbusa mkulu. Busa wakuti? Ndiye Tikakhala nawo eh, Kamba mene- za banja. Tikakhala nawo pansi. Zaubusa. Mayi, pepani kwambiri. Mukudziwa ba, mwina mwanayu ndimuyankhulireko. Chabwino. Ifeyo akazi timaganiza. Mwina pala akazi ena samaganiza, komabe ngati ineyo ukwati wapo mpano, mamuna basi kundinyamula uko bwera uzandisiya kwathu, ndikhala ndi maganizo kuti chifukwa chani ukwati angupanga kumene iye wanditenga kuzandisiya pano. Sindinabereke, ndinakalimene ndili fresh ndakali. Zoona. Kodi khalidwe limene ngati walionesa ndi chaka chomwe sichinati. Uyu- Kumene tikulowera kundilowera bwanji? Nde ine sindikuchinga munthu. Chabwino. Zili ndiye Joyce, mpira uli m'manja mwako. Lero kumeko nde sindipitako. Iya, iya, iya. Bwanji chani? Iya. Bwanji? Iya. Munthu sakufuna, sakufuna. Iya, koma tikanakambirana. Musamutawise. Atiye. Nanga simufuna kulowa? Inuyo mukabwere mwa mtundu wina, mukakhale pansi, mukakonze. Sindifuna zoti mawa zimene zidzachitikeso. Timazapepesa. Ndiye mwini wake akuti ayi, wapita. Kusonyeza kuti banja lathe. Iyayi, mufunse wanuyo kuti mmene afuna ulowa apapa afuna kutani. Afuna akambirane naye. Tenti zipita. Amafuna akambirane naye. Ndakakambirana kuko. Nakasomera kuchipinda. Inu tundu Tinakakambirana basi. kuno. Kumeneko nde kuswaka. Iwo akambirana kuchipinda. Yendani bwino. Kuswaka. Zache ndiwe wakupita. Basi pepani. Iye walowa uku, nzache ndiwe wakupitako. Anakhala wakhalidwe sangafune kupitirira. Chabwino. Chabwino. Iya, tibweranso. Osatitola pano. Ah, tibweranso. Muyende bwino. Bambo asikono. Suveni mugona nthawi yanji apapo? Bambo asikono. Tatiyeni mukagone nyumba. Tiyeni mukagone nyumba. Ayi. Iya. Tatiyeni mukagone nyumba. Mwabwera nthawi yanji apapo? Napeza mukulongolola nyumbamo wo ndati Ndiye mafuna anthu andiphe. Kuphalirani. Nanga mmaleka kulowa. Ndakauza kumtundu. Tiyeni mukagone nyumba. Ndikhapo mpano. Ayi, tatiyeni tikagone nyumba. Tiyeni tikagone nyumba. Eh? Eh? Tatiyeni. Ndipume kaye. Tatiyeni tikagone nyumba. Ah. Amatiyeni. Tiyeni tikagone. Anzanu. Eh. Tebukasizi. Bro, bro. Yes, I'm Ram. Hey. Yes, yes. Eh. Zikuyenda. Eh, zikuyenda. Eh. Tulo la mama. Tulo tibero. Kuli bwanji. Iya, kunyumba kuli bwino. Ziko kwa. Eh. Kuno ndesi ndingafunse yayi. Eh, ambe. Kuli kuno kale. Eh. Ah ah. Eh. Ndeti ingokhalani. Eh, ah, kwa basi. Khala ndi pabedi pa. Eh, yes, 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 yes. Kumba inu maswera bwanji. Ine tu ndinachokapo. Oho. Ndipo bwera. Eh. Bwanji. Asa. Inu. Eh? Usiku mnagona kumene. Chifukwa mukucha kuti apa malisiyiratu padera tulo limene. Pa break apa. Ule wamaza ndizusa akazanga. Eh. Eh. Sipano bro, Ine. nkhani tinayisiyira panjira ipaja. Ati imene Ime tiyipitirize. Oh, nkhani. Eh. Paya nakuuza kuti awa. Eh. Awa. Monera kuti ati kuti osakufuna kukhala muziko muno. Afuna kupita ku South Africa. Basi. Ndiye mmanenera muja. Tati nkhani imene tisayisire paja iya. Ipitirire. Eh. Sono nkhani kuti muimve bwino. Eh. Salapizana pakati. Eh ya. Kale tili ku sukulu. Kale kale. Ku primary. Eh. Mwaniva? Eh. Ya. Pamakhala ku sukulu kuja discipline. Eh. Chabwino. Mphunzitsi kumuona umampasa ulemu wache monga kholo lako. Guardian wako. Mphunzitsi akakupasa moni umadziwa kuti aphunzitsi akuti andipasa moni nthawi yakuti. Eh. Because it was special. Chabwino. Eh, koma. Eh. Eh. Ndiyeno. Eh ya. Ndimanena kuti mukakati muli pa break. Eh. Umadziwa kuti ndachedwa. Eh, So yeah. umamvera nyimbo. Ikutali. Aphunzitsi amayambisa nyimbo ndi anzako amene afika kale ku class. Nyimbo ndipo maya kuiva amacha kunena kuti. Ama iyo iyo Malawi. Iyo. Iyo iyo Malawi. Iyo. Iyo Malawi iyo. Iyo Malawi iyo. Ndiyo umathamanga. Ukuchokera kutali. Chinangwa chili m'manja. Eh. Umatha kuchitaya. Kuti no ndichedwa class. Stand one tu. Eh. Ukamve maphunziro. Akuyenda. Ndipo anthu kuchokera kutali tu. Manimva? Eh. Tsopano inu ku South Africa ufuleni kupitako. Yes. Ndimakamba ndi awa. Eh. Panso amafuna kupita ku South Africa. Eh. Kunena kuti inu simuli ndi mwana. Eh. Wamamuna. Eya. Inso muli ndi ana anu. Amuna ndi akazi. Ndiye ndimati mopempha. Kale munaimva iti? Ninaimva. Mulekeni mwana akhale chani? Akhale mwana. Akhale mwana. Mumuleke mwana akhale mwana. Mwana. Musamulande kapena kumbera mwana umwana wache. Muzimva pamene. Ndiye ndikumvetsera. Muzimva pamene. Ndikumvetsera mwachidwi kwambiri, ndikumvetsera. Ndiye timanena kuti Eya. Munthu akabadwa amakhala mwana. Ndiye amazafika pena pache kuti wayamba tsopano kuti timati adolescent. Eya. Akuphunzira zinthu. Zinthu. Akuona amene Kena kono nyamata wachinyamata. Pa adolescent paja. Mmene Baibulo limanenera kuti Eya. usamalire ndi unyamata wako. Anadziwa kuti unyamatawo uchani kodi? Ulipo. Munthu kakhala mwana sikunakhala nyamata. Nyamata. Tikati nyamata kanisikana timati anyamata. Eya. Ndiye nkhani ndimanena kuti awa kuti asamapite kunja. Eh. Nyanena kuti vuto limene lilipo maiko ambiri. Eh. Osabisa. Ikunena moona mtima. Eh. Kodi pa gate panga pakubwera ndani? Angumenya chisekweli? Osati uja na nyamata uja na mene. Nyamata amene Basi amene. cha Amalonda chamba. kapena. Eh, Zikamba inezo. Eh. Kodi dera liso kula chamba liko eh? Eh. Chifukwa vuto ndionena kuti Eh. anyamata they are being robbed of their youthhood. Ehe. Unyamata wawo ukubedwa. Sa palibe chimene zodida anyamata palibe kuzimva. Ayiwalika. Chifukwa munthu akachoka pa umwana amafika pa unyamata. Eh. Nawo unyamatawo umene Baibulo alemba kuti usamala ndi unyamata wako. Eya. Anyamata asakumvesa. Yes. So unyamatawo Palibe. Wachokapo. asamala chani? Muzimvatu. Iye ndikumvetsera. Eh, muzimvatu. Ukumva iti? Ndikumvetsera mwachidwi. Musamale ndi unyamata wanuwo. Eh. Chifukwa unyamatawo ngwachabe. Eya. Koma unyamatawo anthuwo sakuuona. Eya. So unyamatawo Wambedwa. ukubedwa. Amudroba. Eh. Nyamata. Eya. Angochoka pa umwana Kuza kufikira gamba. kuza kufika kwachikulire. Tiphunzira bwanji. Mkazi Eh. mumusiya akhale chani kodi? Mkazi. Mkazi apasidwe ulemu wache wonse. Eh. Nyamata Ehe. akangochoka pa umwana kufika pa ukulu amakhala osakhala wa balance yabwino. Amakayikira. Eh. Amakayikira. Chifukwa tikati nyamata Eh. Kuti akonzekere kukula kuja. kukula kuja Ndi chinyamatachi. Mumuleke Yes. akhale nyamata. Chabwino. Let the youth be the the youth. Let them make mistakes. Ehe. Chifukwa ndi anyamata. Eh. Aphunzire. Ma mistake awa aja. Amaphunzira amakula. Munthu wafika pa unyamata. Eh. Mwachisanzo mwana wanu uja nyamata. Eh. Eh. Akazuka mamawa Mhm. pa weekend Eh. amasowa koloya. Ndipo tungati mukunama. Ndipo ndikumukayikira kuti masiku ano amene akuchova juga. Eya. Ndikumukayikira kuti akuchova juga Kuchova ameneyo. jugako Eh. chambacho Eh. chitinena kuti ifeyo amalawi as a society, as a nation, Eh. tikulephera kupeza tizinthu tompangisa kuti nyamata Akhale kukoma. kumve kukoma akhale ndani kodi? Nyamata. Akhale nyamata. Bwayi mankhaniyo. Muzimvatu. Let the youth Be be the youth. Good. Let them enjoy The their youth. youthhood. Yes. Eh. Akazuka muja weekend Nyamata. atha kupita ku zoo Akaone zinyama. akaone zinyama. Good. Zinyama aziphunzira. Aziphunzira. Kuti zinyama zimaoneka Zimaoneka bwanji. bwanji. Zimakhala motani. Zimakhala bwanji. Kuti aziphu kuti pasogolo. Yeah. Akati undifisa zoti undifisisa. Yeah. Timusamalira bwanji. Yes. Nyamata Maona? wapeza chibwenzi. Eh, pamenepo. Ndalama yake ayinayo kanga chepe. Nthumba. Atenge chibwenzi chake Eh. akakhale pamalo pabwino azikadya ice cream akuonera makanema. Yeah. Chitetezo mkati. Eh. Nyamata is going through the process of Za development. chinyamata chija. Nyamata uja Good. kuli mpira uku. Ah. Eya. Koma kumati kukacha Eh. ziko limakuti mwe kopita Kusowa. kusowa. Ayenda bwanji. Apita kuti. Foni chibwenzi kuimba foni osachiyankha ndipiti naye kutiko. Eh, ndiye kamwe Ndipasa chani? Ndipanga chani ine. Ndiye zimavuta nzonena kuti nyamata uja Ehe. kuti kuti wangochoka ku umwana Eh. ndiye walowa mu unyamata phase. Eh. Ndiye mu unyamata phase Sanakhalembo. sanakhalemo. Yes. Chifukwa zompangisa kuti Akhalemo. akhime mu unyamatamo zabedwamo. Eya. Amberapo. Zabedwamo. Eya. Zabedwamo. There is nothing in Mkatimo. there. Ndiye apa nkhani tizayikambirana tsiku lina lake Eh. kuti tipange bwanji kuti anyamata Nyamatawo. akhale nyamata. Nyamata. Oh. Azinjoya. Ndikabwera ku South Africa kapena? Musana musanapite. Ondisanapite. Eh, tsopano inu nkhani yanu ku South Africa. So iyi. dikira ndikaye. Eh. Chimene ndikulankhula chonena kuti Eh. let the youth Akhale anyamata. be the youth. Youth. Chabwino. And enjoy Their youthhood. youthhood. Chabwino. Osati anyamata ndikuwabera zowanyadisa kwa Anyamata anyamata. zochokepo. Iya. Good. Let the youth Ndifuna ndikatengeza kudya kuti mudye. Oho. Chabwino.